Online Manipur YouTube channel sebeng bir mayam pum nong pu amuka na taram nok seri han badam na maru iba pawam update thamjage Surasanpur gi Muslim Society na pawgi mifam pangthok tuna makhoi tribal isil inaw singa ing na tapna leiminari phongdokre ngasi Surasanpur gi hiang tam lamka gi Chomi colony Rota leiba Jama Masjid district asigi Muslim Society na pawgi mifam ama pangthok tuna makhoi hojik Surasanpur gi tribal isil inaw singa ing tapna leiminari haina phongdokre pawgi mifam adu Muslim Society asigi Secretary Burhanuddin Lusing laga masigi executive member sing the Rias Khana sing basu sarugya ki hairi loina society asigi maikai digi pawmi sing the phongdok khibada makoina Manipur gi ing tappa amasung nungsi sana bagi damakta lepli haibaga loina Surasanpur da su hairiba thaung asimak sathari haiki loina thasi ki mapanda mapandagi sangsilakhiba singai moyum Sabir Ahmad Kobo Muslim amagi thaudok adu society asina khangde amasu mari leinade hairi society asida Surasanpur gi tribal isilinaw singa ing na tapna leiminari haiki society asina makhata na phongdokibada Surasanpur da makhoi gi laisang ama leibaga loina apan ba ayat pa amata yaudna ing sikna lai khurumba ngamli maram asina Surasanpur da Muslim singa tribal sing dagi marakta leinari ba mari asi kaihilaknaba mapan gi myoi amatana honarak papam de haiki pawmi singi maikai digi Muslim gi association amana kuki jo singda warning tawduna association aduna Manipur gi territorial integrity ngakna bagi damakta angamba thak to honagani haiki bagi matangda hangkibo hangi pokhum dadi Surasanpur gi Muslim society asina makhoi di hojik nutrient oina leiri amasung Manipur da ing tappa lehenba pami haiki baga loinana makhoina tokaning daba thaudok amata saruk yakhiba laikidri amasung Manipur da peace lehenba pami haina su pawkhum pikhi hairi association aduna phongdokhiba wafam adugi matangda society asida tana ramba leite haina su phongdokhi video sing bibagi damakta mayam pum nang pu amuka hana thagachari ana update ki damakta online Manipur YouTube channel asibo nungsibuduna subscribe to biramo. Thank you so much.